апщий, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм. Фӏэхъус апщий, къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ. Нобэрей ди зэхыхьэм и утыкур ягъэбжьыфӏэн, я гушыӏэкӏэм я бзэм и къулеягъым дыкӏэлъагъэплъын мурад яӏэу гупищ къытхуеблэгъащ. Си гуапэу а гупхэри фызогъэцӏыху, езыхэри мы утыкум къызогъэблагъэ. Лэсчэн щӏыналъэм хыхьэ Анзорей къуажэ дэт Табыхъу Хьэзрит и цӏэр зезыхьэ курыт еджапӏэм и гъэсэнхэу Налмэс гупыр. Бахъсэн щӏыналъэм хыхьэ Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэ къуажэ дэт ещанэ курыт еджапӏэм къыдэкӏахэу Нанэ и псэ гупыр. Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм и лӏыкӏуэхэу Вагъуэбэ гупыр. Нобэ мы утыку къихьа мы гупхэм я гушыӏэкӏэр къэзыпщытэну ди къэпщытакӏуэ гупхэри хьэзырщ. Уеблэмэ, тӏэкӏу зэпэдгъэплъауэ пӏэрэ жыдоӏэ. Ауэ нэхъыжьхэр адэкӏэ зыпэдмыгъэплъэну, мы утыку къихьа ди щӏэблэм псалъэкӏэ захуигъэзэну, гупхэр утыку къызэрихьэнур къэтпщытэн папщӏэ пхъэидзэ иригъэкӏуэкӏыну мы утыкум къызогъэблагъэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и хасащхьэ хэт Хьэцӏыкӏу Рае. Фӏэхъус гуапэ псоми фызох. Псом я нэхъ гуапэу язох зэпеуэм хэтыну гупищым. Зы шэч хэлъкъым, икӏи фытегушхуауэ, икӏи фыхьэзырауэ, пэрыт фызэрыхъунуми зы шэч къытевмыхьэу фыкъызэрыкӏуам. Дыгушыӏэну, дыджэгуну, дыджэгуэкӏуэну аращи, гупищми сохъуэхъу къехъулӏэну. Щызэпеуэ щыхъукӏэ пэрыт гуэр здэщымыӏэ щыӏэкъым, ауэ мыхэр пэрыт хъуами, мыдрейхэри зыкӏи нэхъыкӏэтэкъым жытӏэу ныбжьыщӏэхэм адыгэбзэр ягъэлэжьэну, екӏурэ ещхьу джэгуну Тхьэм жиӏэ. Ар къыдаӏыгъыну, къагъэгушхуэну, нэхъри я джэгукӏэ ирагъэфӏэкӏуэну къэкӏуа къадэщӏхэми лъэкӏ къагъэнэнкъым. Зэрызэхэфщӏыкӏыр, зэрадэфӏыгъыр, фызэридарэр къэвгъэлъагъуэу факъекӏунщ утыкум итынухэм. Хабзэ зэрыхъуащи, гупхэм я къихьэкӏэнур пхъэидзэкӏэщ зэрызэхэдгъэкӏри, пхъэидзэ ящӏыну гуп къэсхункӏэ зырыз къыхэкӏыну. Гуп къэсхункӏэ зырыз фыкъыхэкӏ. Хъыджэбзыр япэ идгъэщынщ. Япэу. Етӏуанэу. Ещанэу. Дахэ дыдэу зэкӏэлъыкӏуащ. Дахэу фызэрызэкӏэлъыкӏуам ещхьу дахэу фыджэгу, дывгъэгуфӏэ, дывгъэгушхуэ. Наӏуэ зэрыфщыхъуащи, пхъэидзэ едгъэкӏуэкӏам ипкъ иткӏэ япэу утыку къихьэнущ Анзорей къуажэ къыдэкӏа Налмэс гупыр. Етӏуанэу утыку къихьэнущ Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэ къуажэ къыдэкӏа Нанэ и псэ гупыр. Ахэм къакӏэлъыкӏуэнущ Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм и лӏыкӏуэхэу Вагъуэбэ гупыр. Гупхэм фи къихьэгъуэр псоми фигу иубыдауэ сыщогугъ. Япэ къихьэгъуэм зыхуэвгъэхьэзырыну фикӏыжыну хуит фызощӏ. Дэ ди нобэрей джэгугъуэр зытеухуам щыгъуазэ фысщӏынщ. Нанэ интернетыр хущӏедгъашэри. Аращ нобэрей гушыӏэрейхэмрэ къэщӏэрейхэмрэ зэрыздэгушыӏэну темэр. Ар ӏыхьищу зэхэлъщ. Дэтхэнэ ӏыхьэми хухэхар дакъикъэ пщыкӏутӏщ. Япэ ӏыхьэм и фӏэщыгъэцӏэр Нанэ интернетым сыкъыщицӏыхуащ. Мыбдежым гупхэм зыкъыщыдагъэцӏыхунущ. Етӏуанэр зыгъэпсэхугъуэ ӏыхьэщ. Абы и фӏэщыгъэр Уэ жыпӏэр сытым щыщ, интернетым жиӏэращ ахъумэ. Ещанэ ӏыхьэр макъамэу зэхэлъщ, мы интернетыр щыжымыӏамэ жытӏэри, ар фӏэтщащ. Зэпеуэм хэтхэм жаӏэмрэ я жыӏэкӏэмрэ балл бжыгъэкӏэ къапщытэныр зи къалэн къэпщытакӏуэ гупри фэзгъэцӏыхуну си гуапэщ. Къэпщытакӏуэ гупым и тхьэмадэ Хьэгъэжейхэ Беслъэн, Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутэныгъэмкӏэ институтым и щӏэныгъэ лэжьакӏуэ нэхъыжь Хьэвшокъуэхэ Людэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым Щэнхабзэмкӏэ министерствэм хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэм дэлажьэ къудамэм и лэжьакӏуэ пашэ Мэремыкъуэхэ Элеонорэ, Пэрыт жылагъуэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Аскэрхэ Атилэ. Адыгэ псалъэ газетым и корреспондент Къаныкъуэхэ Анфисэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Адыгэ театрым и лэжьакӏуэ Хьэхъупащӏэхэ Фатимэ. Ди къэпщытакӏуэхэм бжыгъэр щагъэувкӏэ къалъытэнущ бзэм и къабзагъэр, я гушыӏэр джэгум къыщыӏэта темэм зэрытехуэр, я гушыӏэхэр щыпсэу щӏыпӏэм епхауэ зэрыщытыр, лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэ гушыӏэхэри къызэрырагъэзэгъыр. Я джэгуакӏуэ сэнаущыр, артистизм жыхуэтӏэри здынэсым еплъынущ. Гушыӏэр зытеухуамрэ гупым хэтхэм я теплъэмрэ зэрызэхуэкӏуэр, утыкур къызэрагъэсэбэпыр, макъамэм и къэгъэсэбэпыкӏэри къалъытэнущ. Аращи, ди гупхэр щыхьэзыркӏэ зэпеуэм щӏыдодзэ. Фигу къызогъэкӏыж, япэу утыку къихьэнущ Анзорей къуажэ дэт курыт еджапӏэм и лӏыкӏуэхэу Налмэс гупыр. Адыгэм хьэщӏэ и щӏасэщ жытӏэри, Джэгурэшым дыкъыфхуеблэгъащ. Псори дрогушхуэ, псоми фӏыуэ ар долъагъу. Налмэс гупыр дрибжьыфӏэу тщӏыгъущ Алийхэ Алимбек. Щынэм хуэдэу ӏущащэу, зыщӏапӏыкӏыр шэтэпсу, и лъэр хуэму теувэ, ар Илокъуэхэ Миланэщ. Езыр цӏыкӏурэ езыр псынщӏэм, Мэлычыпхъу жьэнахуэм, и джатэпэм щӏэлъыр пэжым, ар Щынахъуэхэ Данэщ. Цӏыхур щыӏэ фӏэдахэу, дахэу щыӏэм я телъхьэу, псоми зрипщытым, ар Мэкъуауэхэ Динарэщ. Цӏыкӏуи ини и ныбжьэгъущ, ныбжьэгъугъэм ар хуэпэжщ. И лъэр быдэм, и пкъыр жанмэ, ар Мэкъуауэхэ Джамбулэтщ. Щӏалэ фӏыцӏэщ ар, къуданщ, ди макъамэр и псэм хэлъщ, фэндырэкӏэр и ӏэпэгъум, ар Хьэмгъуокъухэ Алибекщ. Хъыджэбз псынщӏэщ ар, жыджэрщ, ӏуэху пэрыхьэм гур мэпсэху, жьэнахуагъэр имыхамэм, ар ӏэпекӏуэхэ Даянэщ. Набдзэ къурашэм, и щхьэцыр фӏыцӏэм, утыкум къихьэм узыӏэпишэм, ар Агънокъуэхэ Раянэщ. Гуп зэхыхьэм ар къыхощыр, хабзэ хэлъым удехьэхыр, утыку джэгум я пашэм ар Азэмэтхэ Айдэмирщ. Хъыджэбз ӏэсэм я пашэу, пашэу щыӏэм я телъхьэм, ӏуэхур бдигъэпсынщӏэм ар Джатэжьейхэ Миланэщ. Псалъэр игъэӏэсэм, щэныр ӏэсэу хэлъым, фӏым ириӏэщакӏуэм ар Кӏэрэфхэ Тамерланщ. Аращи, къевгъэблагъэ Анзорей къикӏа Налмэс гупыр. Дыкъыфхуеблэгъащ, фи гушыӏэм дыхэплъэну, дэ ди зэфӏэкӏ дгъэлъэгъуэну, ди гушыӏэкӏэ дывдэгуэшэну, дунейпсо бэджыхъым жьи щӏэи яхуэмыгъэбзэжыну, зэрилъэхъам я гъуджэкӏэ едгъэплъыжыну. Нтӏэ, хьэщӏэ кӏуэхэри ӏэнэщӏу зэрымыкӏуэм фэри фыщыгъуазэщ. Дэри дыӏэнэщӏкъым. Гупым интернетыр зыдагъэӏэпыкъуурэ яупщэфӏа шхыныгъуэхэр къыфхуздэтхьащ. Ауэ ахэр шыугъэми, мышыуми, ӏэфӏми, дыджми зи лажьэ дэракъым. Атӏэ дунейпсо бэджыхъырщ. Хьэблэри жылэри нэщӏ хъуащ. Мы пазэфӏэхь зэманым ди щӏалэгъуалэм джэгурэш жари зэбгрыкӏащи, ӏуэху зэдгъэщӏэни дгъуэтыжкъым. Щӏалэм щӏалэ и ӏуэху жыхуиӏэращ. Къысхуэнэжыр сэри мы дыгъэпсым зыщызгъэфӏэнырщ. Щхьэхьу дэнэ ужэрэ уэри, щӏалэ? Джэгурэшым сыкъыкӏэроху, дадэ. Е, битэмал, зэманыгъуэ, зэманыгъуэ. Бжьыхьэ ӏуэхухэм сыӏеищэу сригъэзэша, сэри зыщызгъэпсэхункъым дыгъэпсым. Сыту щӏэх укъыскӏэлъыса уэри? Тхьэ уэ зомыгъэгъэпсэхун. Лэскэн Интернешнл. О-О-О, Лидер Интерком, Л, И, Н, псори фыкърегъэблагъэ, фыкъакӏуэ, фыкъэпсалъэ, фыкъатхэ. Мы хъыджэбзым сыту куэд къибжрэ, на? Ахъдэс, сыт абы къикӏыр? Л, Лэсчэн, И, интернет, Н, нэхъ лъапӏэ дыдэ. А, сщӏакъым. Атӏэ сэ нэхъ лъапӏэ дыдэ сыту сщӏыну? Уи трафикыр тенэу щымыту, псынщӏэу кӏэрыхъуэн папщӏэ, ахъшэ нэхъыбэӏуэу иболъхьэри, уи ӏэпэр теплъхьэну хунэмыс щӏыкӏэ джэрэзу зыхуейр пхуегъэнахуэ. Google, Дзэлкъэбым и дзэл къудамэр, Опера, Джэрмэншыч щыгур, Яндекс, Лэсчэныпсыр тӏэкӏу игъуджами, хуейхэм фи ахъшэр тӏэкӏу нэхъыбэу зыпевгъащӏи, а щӏыпӏэхэм щыхъу псоми зыщывгъэгъуазэ. Хьы, Алыхь, уи ахъшэ лейри симыӏэ, уи интернетри симыӏэ. А си ахъшэ тӏэкӏур си жыпым хуабэу урелъыж. Ар уэ уи ӏуэхужщ, нанэ. Иджыстурей щӏалэгъуалэм я щхьэ къимыхьэ щымыӏэ, тхьэ. Уэлэхьи пэжым, зэхэпхрэ абы и псэлъэкӏэр. Ахъшэр тӏэкӏу нэхъыбэӏуэу жи. Нанэ, нанэ! Сыт, Инна? Папэ дунейпсо бэджыхъ хэту смартфон къыпхуищэхуащ. Тхьэ си гугъамэ! Сыт сэ дунейпсо бэджыхъ зэрысщӏыныр? Мо дыдейр тхуэгъэкъэбзэж. Хъыджэбзыфӏ хьэлу шхампхъэ къапщтэу моуэ къеплъэщӏэхами хъунт. Мэт, ӏей, нанэ, еплъыт. ӏух адэ, ӏух! Нанэ, мыр апхуэдэ бэджыхъкъым. Мыр урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, интернетщ. А, интернет жыпӏа? Хьэблэм щызекӏуэри, къуажэм щызекӏуэри дауэ жыпӏа? Дунейпсо бэджыхъ, нанэ. Атӏэ сэ сыдэгуу щӏэкӏийр сыт? Дунейпсо бэджыхъым ӏэрызгъэхьэнкъэ? Псынщӏэ-псынщӏэу псоми ялъэӏэсын хуэдэу. Алыхьыр сыгъэпэж, мис иджым дыщынэхъупа. Къэгъуэтыж, Жанджы. Телефоныр тепхэ, ӏей, нанэ. Алыхь мы къызэмыдаӏуэ. Сыт щхьэкӏэ, нанэ, елъэфи зэфӏэкӏащ. Уэ, уэ, мыгъуэ, нанэ, ӏей, сыт пщӏэрэ, апхуэдэукъым, ӏей. Атӏэ дау? Моуэ щӏелъэф, ӏей, гугъу ар. Къытедмыхурэ трипӏэжам тхьэ мыбы. А, Гуцэ, мыбдеж сыгъэлъагъут. Идар сымэ скайпкӏэ къыпхуащӏ, нанэ. Сыт скайп, на? Скайпкъым, ӏей, нанэ, скайпщ, езыр плъагъуу уепсэлъэфынущ. Елъыт мыбы, дальнер ӏуидзауэ маплъэм, тхьэ. А, Идар, сыту фӏыгъуэшхуэт ар! Псори фыслъагъуу, псоми сынывопсалъэ. Псори къысхуеблэгъауэ гъэхьэщӏэни, ӏухыжыни, къэжыхьыни хумейуэ, сыту фӏы дыдэ ар! Атӏэ сэ мыбыкӏэ щӏэх-щӏэхыурэ сынэпсэлъэнщ, фщӏэхэри зэзгъэщӏэнщ, фшхыхэри зэзгъэлъэгъунщ. Алыхь сэ фызмыгъэзэшын. Тхьэ, ар пэжым, нанэ, уэ зыри умыгъэзэшыну. Сыт жыпӏа? Зыри, зыри къыпщыхъуащ, ӏей, нанэ. Адыдыд, мо, мо сабийм сэр евгъэгъэтӏылъ. Мыбы фызыкӏэлъымыплъыр сыт? Адрей щхьэ дзасэр щылъ хъунт, ауэ зы лэжьыгъэ имыӏэу. Алло. Дэнэ кӏуа мыр? Слъагъужми. Уи интернетыр къимыубыдым зыпиудыжа хъунщ, ӏей, нанэ. Вжесӏатэӏэ, ахъшэр тӏэкӏу нэхъыбэӏуэу ифлъхьауэ щытамэ, интернетыр джэрэзу щытынут. Аргуэру ара мыр? Схуэдэ ахъшэ нэхъыбэӏуэу? Ди мелуаныр бжа угугъэ уэ. Си нэгу щӏэкӏыт. Зэрыхуейщ, нанэ. Нанэ, ӏей, пэжщ абы жиӏэр. Уэри укъыхэмыхьэт иджы. Куэд жумыӏэу, уи дунейпсо бэджыхъыр сыгъэлъагъуи нэхъыфӏщ уэ. Иджыпсту псори уэзгъэлъагъунщ, нанэ. Мис мыдэ мыр Инстаграмщ, мыбы дунейм щызекӏуэ хъыбархэм щыгъуазэ зыхуэпщӏыфынущ. Мыр Ватсапщ. А, схуэдэ гуэдзкъэп. Гуэдзкъэпкъым, ей нанэ, Ватсапщ. Укӏий нейм абы щхьа. Мыбы гуп щхьэхуэхэр щызэбгъэуӏуфынущ. Школым къыщыбдеджахэр щхьэхуэу, уи гъунэгъухэр щхьэхуэу, уи благъэ-ӏыхьлыхэр щхьэхуэу, нэгъуэщӏ ӏэджэхэри. Сыту хьэпшыпыфӏыщэ мыр! Хьэблэм щекӏуэкӏри, щемыкӏуэкӏри, ящӏэри ямыщӏэри зэзгъэщӏэнкъэ? Къэрал ӏуэхухэм сахэпщэфӏыхьынкъэ? Си бэлагъри яхэзгъэджэгухьынкъэ? Къыздеджахэр щхьэхуэу, си благъэ-ӏыхьлыхэр щхьэхуэу, си гъунэгъухэр щхьэхуэу, хьэзырыпсщ тхьэ псори. Фыкъатхэ, фыкъэпсалъэ, фыкъэдаӏуэ. Адыгэм хьэщӏэ и щӏасэщ. Адэкӏэ ди утыкум къыдогъэблагъэ Каринэ Ко. Утыкур хуит худощӏ Хьэтӏохъущыкъуей дэт ещанэ курыт еджапӏэм и лӏыкӏуэхэу Нанэ и псэ гупым. Нанэжь! Уэ, нанэжь! Нанэжь! Уэ, мы си нанэжь мыгъуэр здэкӏуэдар дэнэ пӏэрэ? Къижыхь-нижыхьурэ пщэдджыжь ӏуэхуу хъуар си закъуэу сигъэщӏащ. Нанэжь! Сыт? Мыр си шыкӏэпшынэ нанэ сфӏигъэпщкӏуара? Уей, арам, зы уэрэдыжь къыфхуисшынт сэ нанэ щӏэмыс щӏыкӏэ. маржэ, Бахъсэн аузым щыщ. Ди къуажэдэсхэри уой маржэ, Шэджэм псы ӏуфэм Щӏалэщӏэдэсхэри уой маржэ, Вагъуэу зэщӏоблэ. Уа, ӏей, лӏыжь, уэрэд жомыӏэ жысӏэри сынолъэӏуатэкъэ, мы ди гъунэгъухэр мэгъэтхьэусыхэ. Куэд жомыӏэ, нанэжь, сыхуейм жысӏэн, сыхуейм жысӏэнкъым. Хэт уэ нанэжькӏэ узэджэр? Къыпщыхъуауэрэщ, нанэжь жысӏа сэ, нанэ цӏыкӏу жысӏар сэ, узгъуэтыжтэми сыгузавэрт. Сыздэщыӏар пщӏэнт, си занщӏэ къэгъэлъагъуэ укъыхыхьамэ. Хеящӏи, хьэрхуэрэгъуи, къуажи жыли псоми ящӏэ сэ сыздэщыӏар. Пщэдджыжь нэмэзым сыкъэтэджу, гъущӏ пэгун цӏыкӏур къасщтэу, уи жэм нэтӏэхужь цӏыкӏур сщыуэ, ар зыжу, чэтвэрым искӏэжу, бэзэр цӏыкӏум схьыуэ зэрысщар. Жиӏэт иджы псоми къацӏыхуу. Ахьей, сыкъацӏыху, Инстаграмым сыщыИрэжанщ, Контактым сыщыИрэхъанщ, Фейсбукым сыщыИрэнэхущ, ауэ ди гъунэгъухэм деж сыщыИринэщ. Гъэщӏэгъуэну къызжепӏай, ауэдэу щыхъукӏэ сэ Жэмыхъуэхэ сащыщщ, си цӏэр Астемырщ. Инстаграми интернети сыхэмыту къуажэм сыкъэзмыцӏыхуу зы хьэ дэмылъ. Ей, сыхуейкъым сэ а къомым. Фэращ абыкӏэ иримыкъури, фи ныбэ из хъуху фис, сэ згъашхэ. Ахьей, узгъэшхэн, къэпыхуу шей къэрэф дыдэ згъэващ, шыгъу щабэ дыдэ хэдзауэ. Хьидэ, хьэ, си жэм къыщӏэкӏар ищауэ, иджы сэ шей къарэ сригъэфэну аращ. Уа! Ди гъунэгъухэр къыщӏэс. Къеблагъэ, къеблагъэ, уэрэдыр къизышу Нэхущхэ Юлианэ. Сыфхуэпӏащӏэу сыкъэкӏуащ, жьакӏуэу, псалъэу, нэмысыфӏэу си шыпхъу Дианэ къыфхуэсшащ. Къеблагъэ, Дианэ, къеблагъэ, иӏэ, фынэтӏыс, фынэтӏыс, иӏэ. Лӏыжьым къыкъуэӏэплъэу, къэтэджи сэлам ех. Дауэ щыт, Астемыр? Хъун хуэдэщ. Зымахуэ интернетым къралъхьа щӏалэ цӏыкӏум плъэгъуакъэ? Алыхь дыхущӏэмыхьэ, интернет ди ӏуэху адэ. ӏуэхуу диӏэр ди щхьэм къос. Хьэгъуэлӏыгъуэм зыдогъэхьэзыр. Мис, мис иджыпсту пцӏэ фэзгъэлъэгъуни сэ моуэ мыдэ фыкъэкӏуатэт. Мы щӏалэ цӏыкӏум зэрызищӏыр, тобэ, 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 и къэфэкӏэр-щэ, тобэ, ярэби. Мыр сыт телъыджэ, адыдыд. Дауэ зэт сегъэплъыт? Мис. Мы щӏалэр адыгэ? Адыгэщ, адыгэщ плъагъуркъэ, ӏей. Моу сэ мыбдеж щызиӏарэт а адыгэ щӏалэжьыр. Зы махуэ закъуэ мэкъу езгъэуамэ, етӏуанэ пхъашэ здэсшамэ, си ӏуэхут сэ абы зызыкӏэщӏишыжтэм. Мыр сыт бын гъэсэкӏэ? Ар сэ сысейуэ щытамэ. Уа, угъэщӏэгъуэнщ уэ! Мы интернетщ, мыбы зыкӏэщӏэпшын хуейщ. Мыбы усэ цӏыкӏу жыпӏэу укъиувэкӏэ зыми уафӏэгъэщӏэгъуэнынукъым-тӏэ. Мы инстаграмщ, мыбы зыкӏэщӏэпшын хуейщ, цӏыху куэд къоплъын щхьэкӏэ, мис а гу цӏыкӏури куэду пхуагъэувын щхьэкӏэ. Сыт гу цӏыкӏу, ӏей? Лайкӏэщ абы зэреджэр, лайкӏэ! Фылайкӏэщ тхьэ фэ тӏури. Мыдэ, мыдэ, адыгэ гупым кърадзауращ, мыбы зэрызигъэделэр. А, си щӏалэгъуэ мыгъуэ мыхэр щыӏакъым, амыхъу фэзгъэлъагъунт сэ къызэрыфэри, фэзгъэлъагъунт зэрызащӏри. Кхъыӏэ, уи щӏалэгъуэм уи къэфэкӏэу щыта илъэгъуащ, абы щхьэкӏэ зы лайкӏи хутрамыгъэувэн. Догуэ, иӏэт, хукӏыщӏэтхахэм девгъаджэт, ӏэджэуи гъэщӏэгъуэну къыщӏэкӏынщ. Мафӏэ! Мафӏэ сыт ис? Зыри искъым, лӏыжь, тӏыс, моуэ тӏыс. А, мафӏэм имысын, сыкъэбгъэщтай. Сыту дыхьэшхэн, сызэгуотхъ. Мы щӏалэ цӏыкӏум си махуэр ищӏащи, тхьэ зэрищӏам! Жамболэт ехьэжьащ. Ехьэжьащ, плъагъуркъэ абы и къэфэкӏэр. Алыхь, сэ си къуэ цӏыкӏум и цӏэр Жамболэтым, ауэ сыту фӏыт ар апхуэдэ ӏуэхухэм зэрыхэмытыр. Пэжкъэ, лӏыжь? Зэт! Зэт! Еплъыт, лӏыжь, мыр ди къуэрылъху нэхъыщӏэ цӏыкӏуракъэ? Дауэ зэрыарар? Моуэ еплъыӏуэт. Еууей, еууей, благъэ тхуэхъунухэм ялъагъумэ хъуакъым. Малъхъэ яхуэхъун ди къуэ нэхъыжьри апхуэдэ я гугъэнщ. Зомылӏэж, лӏыжь, цӏыкӏухэм къагурыгъэӏуэн хуейуэращ апхуэдэу защӏ зэрымыхъунур. Уи дзэлыфэ тешауэ щысыт. Зымахуэ фи шыгъу-пӏастэ нэкӏу Азирэт хъыршыным шатэ къетӏэтӏэхыу ишхыу къыщалъхьам, уезгъэплъарэт сэ уэ абы. Тхьэ, сэри дыгъуасэ тхылъ еджэныр зыфӏэфӏ, тӏэкӏу зыгъэщӏэрэщӏэни зимыжагъуэ фи Арианэ и ӏупэр игъэбырыбу илъу слъэгъуам. Сеплъынщ сэ ахэр нобэ къызэрапщытэ лэжьыгъэр зэратх. Зэ-зэ, къызэрапщытэ лэжьыгъэ тхыным ӏупэ гъэбырыбыныр зыкӏи зэран хуэхъукъым-тӏэ. Хуохъу, дэнэ щыпщӏэрэ? Сыту пӏэрэ зэрыхуэхъум? Хуэхъуи хуохъу, ӏупэ гъэбырыбын. Хъунщ иджы. Сабийхэри къэсыжащ. Ныбжьэгъухэ, еуэт, дыгъуасэ Жамболэт хьэлыншэу зэтетхам ещхьу иджыри зэ тедвгъэх. Еуэт, еуэт, абы лайкӏэ куэд тхуагъэувынущ. Хьэуэ, зэ, дадэрэ нанэрэ дыкъалъэгъунущ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ дыкӏуэнщи тетхынщ. Сабийхэм сыт абдеж щыфщӏэр? Дадэ, нанэ, Тху къэсхьащ, си кӏэныр къикӏащ, жэуапхэр ВК-м къисхащ, псоми сахурикъуащ. Уэт тебе, уэт тебе, щӏалэфӏ. Сыту фӏыщэу пщӏа? Уэ си Аринэ дахэ, нанэ и псэ, сыт къэпхьар? Сэ сымыхьэгъапхъэу, псоми сращапхъэщ. Зыми тезмытхыкӏыу, нанэ, си щхьэкӏэ сщӏыжащ, тхури къафӏэсхьащ. Уэ тебе губзыгъэ! Темерлан, уэ зыри жыпӏэкъыми, зыри къомыхьаура, нанэ и псэ? Си кӏэн къикӏами сахэтакъым, си интернетри лэжьакъым. Си щхьэкӏэ лэжьами сащыщакъым, щы нэхъыщхьи къысхуэхьакъым. ӏуэхум ягъэ кӏакъым, щы быдэри нэхъыфӏщ тхьэ тхуфейцейм нэхърэ. Уэ щэ, Аринэ, дауэ ухъуа, тӏасэ? Сыт сэ? Сыжыӏэдаӏуэщ, схэлъщ нэмыс, нэхъыжьыр къысщхьэщыту сыщымыс. Си телефоныр къалъэгъуащ, хабзэм тету сыкъыщӏахуащ. Уэ цӏыкӏур Инстаграмым нартыху жэпкъ блы-блы-блы жиӏэу щыслъэгъуар уэракъэ ар? Нтӏэ, сэращ, сэ Хьэтэжьыкъуэхэ сащыщ, си цӏэр Фатимэтщ. Сэ сыщэныфӏэщ, схэлъщ нэмыс, сурэт техынкӏи сыбэлыхьщ. Нтӏэ, бынхэ, мы дэ псори дызэхуэсакӏэ ди щӏалэгъуэ къэтщӏэжын дыкъэфэнщи, тефхи Инстаграм къытхуивдзэ лайкӏэ куэд трагъэувэн щхьэкӏэ. Дадэ, нанэ, ар дауэ? Ар сыт емыкӏу? Фи ныбжьым ар тхуемыгъэкӏу. Сыт а дэ тщӏэр щӏыфӏэемыкӏур? Уэ дыгъуасэ номиным хуэдэу зыкӏэщӏэпшу ущилъым, ар екӏуу арат? Лъэныкъуэкӏэ зыкъэзбгъэлъэгъужащ. Схуэгъэгъу. Афӏэкӏа сщӏэнкъым апхуэдэу. Ныбжьэгъухэ, зэ зыкъэдвгъэщӏэж. Дыщывмыгъауэ, дызыхэвгъэплъэж, пэжт а нанэ жиӏэр, зыплъыхьи тех, гупсыси интернетым илъхьэ. Къэфэнкӏэ зыщӏэ Инстаграмым илъщ, псоми хуэӏэзэ Джэгурэшым хэтщ. Джэгурэш зэхьэзэхуэхэр мэунэри зэишхэр мэунэхъу. Хьэрхуэрэгъухэ, дыунэнщ жыфӏэу ди япэ фищыну фигу къэвмыгъэкӏ. Зэрыфхузэфӏэкӏкӏэ дэ фыкъыдекӏуэкӏ, къэдгъэнэнкъым дэри тлъэкӏ. Бзур зыӏэтыр дамэщ, джэгуакӏуэр зыӏэтыр хеящӏэрщ. Ди хеящӏэ ӏущхэ фыкъыдогъэгугъэ, димыӏэну дэ къэгъазэ, нэмысыншэу дэ зыфхуэдмыщӏыну. Фэри дыфщогугъ дыкъэвмыгъэщӏэхъуну! Жэщи махуи ватсапым фисым, Инстаграм фыкъыщацӏыхум, фэ абыкӏэ еджа фыхъункъым. Уэлэхьи фыщӏегъуэжыну. Пэжуи фи фӏэщу жыфӏэрэ, Азалыхь фыщӏегъуэжыну. гуапэщ, дадэ и нэу, нанэ и псэу ди щӏалэгъуалэхэ! Нанэ и псэ гупым фыкъыдогъэгугъэ! Интернетыр къызыӏутхым. Фӏы фӏэкӏ къидмыхыну! Анэм жиӏэм дедэӏуэну! Адэм жиӏэр тӏу дымыщӏу. Нэхъыжьхэм пщӏэ хуэтщӏу. Нэхъыщӏэхэм я жагъуэ дымыщӏу. Еджэныр едгъэфӏакӏуэу. ӏуэху щӏэным дыхуэмыщхьэхыу. Адыгэ лъэпкъыр дгъэпэжу. Адыгагъэмрэ адыгэ нэмысымрэ тӏыгъыу. Инстаграмми тӏэкӏу дису. Феуэ-тӏэ, маржэ, зывгъэхьэзыр хьэгъуэлӏыгъуэм! Нанэ и псэ гупым я къэгъэлъэгъуэныгъэр яухащ. Адэкӏэ утыкур хуит дощӏ. Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм и лӏыкӏуэхэу Вагъуэубэ гупым. Ди япэ утыкуихьэм хъуэхъукӏэ къыщӏэддзэну дыхуейщи, фи махуэр фӏыуэ, фӏыр фи ӏэужьу, узыншагъэ быдэ фиӏэрэ дэрэжэгъуэр щӏыгъужу фыпсэуну дохъуахъуэ! Нобэ зэпеуэм кърихьэлӏа еджакӏуэ цӏыкӏухэм я гъащӏэр кӏыхь хъуну, мы зэпеуэ дахэм фӏыгъуэ, насып къахудэкӏуэну, къызыхэкӏа лъэпкъыр ящымыгъупщэу, Дуней гъэдахэу, дахэр я ӏэужьу, нобэ зэрыпщӏыпщӏым хуэдэу я гъащӏэр зэщӏэпсыпсэу псэунухэу дохъуахъуэ! Уэху, дыкъэса си гугъэщ Джэгурэшым. Уэ жыхуэпӏэ сэ сымыщӏэ, мы интернет диӏатэм уэ жыхуэпӏэ сэ сымыщӏэ. Ауэ сэ сощӏэ, къафэм ди гъуэгур зэрытхухигъэщӏар, нэхъ тынши зэрытхуищӏар. Интернет жыпӏэри си гум къэкӏыжар умыщӏэ. Нанэ интернет хущӏедгъашэри, ноутбук къыхуэтщэхури еттати, ищӏар пщӏэрэ? Мыр сыту сщӏыну, зищӏысри сыт жиӏэурэ игъэкӏэрахъуэрти, зэтепхынурэ и зэхуакум тхылъымпӏэ ушкӏумпӏахэр дэплъхьэнущ, жетӏат. Ар и фӏэщ хъури, и тхылъымпӏэ зэкӏуэцӏылъу хъуари кърилъэфажьэри, ноутбук зэхуакум дигъэзагъэри игъэтӏылъыжат. Ауэ итӏанэ къызэрагъэсэбэп дыдэри къыгурыдгъэӏуэжащ. Ау, апхуэдэу нанэм дыхужыӏэрэ-тӏэ? Дыкъэсари хъарзынэщ, ауэ ӏэнэщӏ дыдэу дыкъызэрымыкӏуари фощӏэж, тыгъэу къахуэтхьар здэдмыхьыжынумэ. Хьэуэ, е хьэуэ жыпӏэр сыт? Апхуэдэ емыкӏу къытӏэщӏэщӏэ хъурэ? Ди ӏэгу флъагъур нэщӏми, ди гум къыбгъэдэкӏыу къыфхуэтхьащ дэ къафэ, псалъэжь, хъуэхъу дахэхэр, аращи, къыщӏэддзэнщ. Джэгурэшым къекӏуэлӏахэм зыкъедгъэцӏыхуну и чэзу хъуащи, адэкӏэ сыхуейщ нанэ интернетым къыщицӏыхуа Вагъуэбэ гупыр фэзгъэцӏыхуну, псалъэжь зырызи къывжезгъэӏэну. Зи нэкӏуцитӏыр хужьынэ, зи нэкӏущхьитӏыр пкъынэплъ, зи ӏуплъэгъуэр дахащэ Бахъсэн Аделинэ. Адыгэр сыт щыгъуи адыгэщ. Къуанщӏэ фӏыцӏэ дамэхуу, дунеишхуэм щымазэу. Бауэхэ Ислъам. Зи тхыдэ зымыщӏэжыр лъэпкъ хъуркъым. Шэнтым тесмэ тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиймэ аслъэну, аслъэн сокур и щхьэцу, щхьэцыдзэ кӏыхьу ди тхьэрыкъуэ пщэхуу Хьэщпакъхэ Дамирэ. Анэм и гъуапэр пхъум и джанэщ. Бжьыхьэ къэгъэгъа къэрабэр удз гъэгъа куэдым хогъуащэ, мыгъуэщэжын ди пщащэ дахэ Бычэхьэ Мелисэ. Лажьэм лыжь ишхынщ. Гупыр зыгъэгупыр гуп и уасэщ, жыхуаӏэу Дыщэкӏхэ Илгам. Лъэужьыфӏыр кӏуэдыркъым. Къэрэгъэтинэу, Бэрэтинагъэу, Дэнэгъуэ ӏубэу, Щхьэцыбэ дыкъуакъуэу Джатэжь Лоретэ. Нэхъыщӏэфӏ зиӏэм нэхъыщӏэфӏ иӏэщ. Лӏыхъужь щытыкӏэр и хьэлу, щыуэныгъэ и мащӏэу, жагъуэгъухэр фӏэлӏыкӏыу, лъэкӏыр ищӏэу, и пщӏэр уэру Къуэщтокъуэ Тимболэт. Лӏы къызэращӏэр и лӏыгъэрщ. Хъуэхъур и куэду, хъуэныр и махуэу, дзы къыфӏэмыщу, щыхуеймкӏэ гъуэгур хишыфу Къаныкъуэ Дамир. Лӏыр хуэмыхум шым и лажьэщ. Къуршыбгъэ дамэрэ щӏалэ къудану, ди къафэ лъакъуэу Ерыджокъуэ Къаплъэн. Нэхъыжьым жьэ ети, нэхъыщӏэм гъуэгу ет. Гъатхэ бзум хуэдэу бзэрабзэу, и макъ жьгъыру гуакӏуэмкӏэ дуней псор зыгъэфӏэрафӏэ Дахъшокъуэ Екатеринэ. ӏуэхур къызэребгъажьэщ. Аращи, дызэрыцӏыхуащ. Адэкӏэ дыджэгунщ, дыкъэфэнщ, япэ увыпӏэри къэтхьынщ. Щхьэкъуийм и щхьэм тести, зыр къэпсэлъауэ жеӏэ. Пщӏэжрэ мыбдеж гъуэрыгъуапщкӏуэ дызэрыджэгуу щытар? Гупу диӏэм зыкъагъэлъэгъуащ иджыпсту ди къэпщытакӏуэхэм бжыгъэхэр ягъэувыну къабжыху утыкур хуит худощӏ. Къуэшыкъуейхэ Каринэ. Абы и зэчийм итхьэкъуахэм Каринэ кууэ нэхъ къацӏыху. Икӏи нобэ япэ игъэзэщӏэну уэрэдым езым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ, абы къыщынэмыщӏауэ къыхэзгъэщыну сыхуейт, Фӏыуэ слъэгъуа зыфӏища мы уэрэдыр нобэ и лъэтеувэу зэрыщытыр, ӏэгуауэкӏэ къыдогъэблагъэ. Ди къэпщытакӏуэхэр хьэзырмэ, ялъэгъуамрэ зэхахамрэ ягу зэрыдыхьам щыгъуазэ сщӏынщ. Фигу къызогъэкӏыж, япэу ди утыкум итащ Анзорей къуажэ къикӏауэ Табыхъу Хьэзрит и цӏэр зезыхьэ курыт еджапӏэм и еджакӏуэхэу Налмэс гупыр. Ахэм я бжыгъэхэр. Е, хы, лы, и, и, лы. Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэ ещанэ курыт еджапӏэм къикӏа Нанэ и псэ гупыр. плӏы, пщӏы. Иужьу утыку къихьащ Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм и еджакӏуэхэу Вагъуэбэ гупыр. Хы, блы, хы, блы, блы, блы.